o whakroa ki he whaho. Wala. O whakroa wato ki he pekia. So kai, pamoi mone te, ki he o mea whainga maari e. E whai a whaamiri, me he roto whare o i wahe whonua. O maa e wahenga. E aho whakakoro anu. O ko whatapu he o tua mafi. O ko whatapu he poto tapuni. Ko whatapu i ke whai e whakawhea ngai maani oni. I ho tau katoa. O ato e whatapu ke hui tau pe mai whanau. O ato e whatapu ke seto ata mauma whai. Whakakonferenisi. O vai whanua Australia. Sate. Kāri kau pusi. O ko whatai o rau maari e. He aho whakakoroa koe ni ko ome he o tua mātau tolu. E he ui maani oni ko whai ke tamai. He roto whare whaamiri. Roto whare oi roto. I he roto whare oi whanua. E tāpe mo oku. Ai hoa whakamaari e koe ni. Ke whai a tau lotu me whakatai ke otua. E koe otua i aku rahi. Pe aku maani oni. Ka tuku moke ka mata ho. Ai family asi. O koe e ahimi manako heni. Ai pe kia o mao pe me he witou. Tamatara noa kane o me himi koe ni pe moe vesi fora. Koe aho koe ni. Koe ne vesi fora manako ia. Koe pe kia. E whai mei ai a tau tokoni. Moha kanaki. Whakaratorahi. I he roto whare. O e witou pe moe whanau. Himi te tau hiwa ai. Kono whane au. Ua furu mā fitu o e himi. Whā ua fitu o e himi. Au e tangata ngau e ke wuhao ai pō. O e whakahau e, o e mālolo. O i pētanga o i. Hanga ngā ngau ewa. A pēki pomi, o e moko hea. Au e tangata ngau e ke oku hau ai pō. O whakakau ngā ki, si o te lau maari e, ngā ta mai, o e whai maari e. E whio ngā ki, e whai taimisi pē, pēr matai. O e whangata whai pē, o
Sio tangata sio kia mui atu. Ai mea te ke ilo. O katoa e tāpū. Sio he futotongi. Sio he malolo. O tangata oi. O kuhau ai ko. Sio tangata sio. Ie amuia. Koe malo
afi. Ko koe koe mautanga I whakahewani ai afi ona. Ia. Koe otua aho afi o. Koe otua lahi ai afi ona. Oi. E utala he nau nau o natura ai rai aho afi o. Ia. Kei tu mau ve ai langi. Pea koe whetu I ono nau nau ia. Oi. Kei tu mau ve ai whanua I ho whakatupu. Ia. Pea o kei tu taive a tangata. I e whakatupu ai afi ona I misi tatau aho afi o. Oi. Maurau manu mo rau koloa. Ia. I e hoa whakakorani. Alo. Ka oku I kai e o tua e ata pe mea afi ona. Oi. E koe o tua aho afi o ke tokai mananga ki mauto. Ia. Koe mau tangutu mo mau tuhake ko ke iloi ki mauto. Oi lotu. Moni ai whatsame o ako eni. O kumne talamai ka teki mauto ko koe si hoa ai mama. Mawhitai. O mau mo ui. O whama hino ka teki mauto o ki kai ata e api ona ia. Mohamea he universu mau iai. Oi. He ko owa e whanua mai mea o ki ai. Pe mo mamari o kunoko ki ai. Ia. Isa. Koe o tua e api ona ia. Ko koe ia. Ai universu kumau iai. Ia eki. Kumau whakitai he pongi whakakoroa ko eni. Ku hamai ho mama whakatupu. O ku omo ma whana. Alo. Pe ku rangi maha pe ku tapitonga. O mau iro ai ai lahi aho apio. Ia. Ko mau unu mai. Ke saione ai afiona. Pe ku tānoa ai whara koe whare mama ia aho apio. Oi. Pe koe tai me taha e ahoni. Ko mau awaia e mafi o afiona. Ko ke omi maa mau tolu pe mau inasi ai e hoa whakoroani. Oi. Ahoni o tua. Uma unu mai te mo roto whare. O soa kai. Uma ai whahu. Ia. Uma ai witou pe mai whanau. Ko hui ko e hui maa oni ai afiona. Io. Koe toa e pora tapu he roto whare o e whamiri. Ia. Kau tā mai he whaksame e ahoni. Ko hai ko ate mau mana mahe ki ai. Ia eki. Kau ke tā mai. Ko ho mau koro ko e si hova. Ia. He ko ho mau me whanga ai a whiona. Oi. Ahoni ko omi he peti aga teki mau tolu. Ai whakahino. Ai alunga o e whamiri pe moe rotu pe moe whanua. Ia. Ke o nai ha ako mau mana mahe ai. Oi. E ko mau koro koe. E ko mau whiri mea me me taha me te koe si hova. Ia eki. Ke mau kumi ki ai. Kumi ka e wika upe mai whanau. Oi. Te koe ne hawa kumaki hea to whare whamiri. Ai fuka koe ia. Koe hino mai si hova. Ia. Ko koe ho mau no whanga. Ke mau kumi ki ai. Ki he whare o si hova. Oi. O si ofi ai whako ova o eiki. Whakanaro roto i hono parasi. Ahon. Ko ke tau e me roto whare whamiri. Ia. Pe moani mea tua tu pele mau tangi. He tamani koe au ka tai whoki mai. Oi. Ka koe ui he awhiona ko ke whai e roto whareni. Ia. Koe ui maani ori ai awhiona. Ko ke whai ke tamai. O e roto whare o e whamiri. Oi. Koe whare tai e au koe ni o tua. Ko mau rotu ke ke o awhio. Ke hifa mai ho keresi. O whai ho mau whanonga. Ia. Pa hifa mai rau maari e maani ori e awhiona. Whakapuru e whahume umatua. Oi. O maa ui tau pe
whanau. Ia. Tau ke nau mau hanoa mo fia maari e. Alo O whanga. koe a sioa. Ai whakanonga ko ia. Ori. Mori be ai palo. Lawa paua i kareti a. Ka koe nonga tua mama tatai a tamai kutoa pe. Ia. O whakene marui ho molo tongo mo ngai whakau kau. Ia si suka ais. Kumaro tu be ke hau afio. I ke whaita be ki na mai. Ai roto whare o sokai. Ia. Ma kumara ai pahu. Moi ulu motua. Ia. Ke whai horau whakanonga. I he iwi kotoa be keresi ai afio. Ia. Pea hoko ai whoroforo ai ako eni. Koe matai koroi ai whakaino hino. O tau he tamai he roto whare ko ni. O ki kai te hane te umana ma he kai. Ko koe me sioa. Ke umana ma he kai. Ori. Pea neo e unu mai hau. Hangai piri. Ke kai mea hoka kano. Naha moia pe te ukei whalala pe ka te koe sio. Ia. Koe whiri e nai whai he tamai koe ni. Ori. Koe tamai nai tōtō iwi. Ai mo ui he rotu. He mea koto koto pe. Ke whak ma te koe sihoa. Ori. Ka neo. Ai mama o kai whai nai whanonga. Ke whakaino hino. Ta tōkaki ke whanau. Koe mo ui ka sihoa ai o ko pau ke pou he whangata. Ia. Ko pau ke pua honau kolosi. Ori. Ke hiri whaki honau ma. Ka nau mau e karauni. Te mehe o awhio. Ia. Umaro te awhiona. Ke whai tā peki na mai ki mautolo no kātoa. Ori. Ke te whakakehewa e tamai koe. Koe mauro tua tua ku mau hapai ko tuka toa mautolo ki o awhio. Ia. Whatoka maari e mai arunga si o tamai ki. Ka mōri pe a o whora. Nā te aru o te teo hat. Ia. Ta ke toi whoka mai ke mau aki mautolo. O aki mautolo ke taro ni koia. Ai aki ko ke teo maa ki mautolo. Whawhetai. I he nonga pe koe whia maari e. Aho a whio. Ori. Kumarot ke aki ona. E tā me kina mai. Ai te teo e marawha eiki. Oi apsiani. Tu ke kei. Tō mai e keresu me rau maari e o a whio. Te whakakato kotoa pe ngai pōra kalama kotoa pe a siasi. Ai whai whakau pure. Pa umae kau ngau kotoa pe. O e whiawhini. Ke hoko e mau ngau e ke langi a tā pia e a whiona. Ori. O rote a whiona toenga ngau kotoa e a koeni. Tā ki mui e te ki mau tolu. A tuke mau kei mui mui. Hoko ki mau tolu koe kau serariti pe a whiona. Ia. E rote ki mau whai. E huaf kotoa pe o sisu. Kako ho mau wha moui. E meni. Ia.
eu ang dalawa ni walo de si ono o kumawa au pe no lau e mau ofa u ke mo toruna na mau famu ke atu o itai ko gospel pe au tua o se mau mo i fo a pe ene mo ho ko mau ofa ama yo mo manatu e kainga e mau whakauasia mo e mau whakawhine whitaa. Na mau maranga ngā kōspere ai o tua e mō tōru. Na mau ngā aue e ao mo e pōru. Kia ki mau tōru. E oana whamawasia a mō tokataha. Ko ki mō tōru e whakamoni. Io mo o tua mo e taimere e mau whakawhea ngai kia ki mō tōru. Ai kauro tū. Umou iro pe, ani e koe whai a tamai ke ne whānawa ana. Nai pe e mau e kina ki mou tōru kāu taha. Whakaloto. Mo whakaloa taki. Mo tapou ke mou raka, o tā mo e o tua. Ai a kune ui ki mou tōru, ke hū ki ono pure ngā, mo no langa ni. Amen. Tapa koe a whio e kau taha o roa e tau rorotong. Whatawatu. Whanau, whamokuna haueki. Whatawatu ki he whahu o mai o matua. Whatawatu whoki ki he witouga mai whanau. Whatawatu whoki he whamiri. Whatawatu ki he siasi. He ki kau ngā whanonga. Kau ngā mea. Oi haro whanonga. Ka tāpua ke whakakato, ai whatongia, oi siasi i he paupungiri. Ka tumua ke whaiha whakatapa mawahe. Mai tāmai o eki, o uhinga ai e tau i he li. Sa teki, kari kau fusi. Toka be ho toka anga. E tu be ke mau whai whatongia whakaausi maau. Ai wāngani. Tau mai a. Ko a siu i tua tonga. Siu be tau whuk mai. Ka koe siu ki tā niti pia tau ai. E tō me mua ki u whai bea ki lea koe ni. E whakausak pia hia tō dai se tuak. E tau whio i mo koe. E wā henga koe. Tahana ni, a Ipseri, ko e amanaki nai whai na apostolo ke kai na te saunai ka. Ko ane nai nai, ko hui ko e hoko atu e whanonga. Ko omi e ahoni au bei. Mo nai nai ia, ke to'o, ko e kahoa tau rewa, ke whanonga ma Moisesi. Ko whikau e ku omi, e sāteni ma tau tolu i hahoni.
Pesi malu kuya ere ko ni. Na mau fuam ke atu o ikai ko spempe ai odwa. Ka o si e mau mo ui foki. Kai fe. Ina mo hoko ko ba o fana. Ko ibseri ko ni ko tohi opai na fai apostolo ki ki kai na lotu ko ni o te Salonaiga. Ko ne tohi ma mo ofa ke mo mau kresi mo fie mari e mini eiko si sukalasi. Ko tohi mi e kanoloto o e nau mo ui na whai he apostoloni ki kai na lotu koe ni. He nana ilo ko taimi whai ngata aeni ki kai na lotu Salonaiga. Ai e nau mawahe, mo nau ki nofo pe. Hane o nau nofo whakaunga noa pe. Hane o nau nofo koe kia hataha ke take si. Kai whai he apostolo ke whakalotola. E whaamu me apostolo te Salonaiga ke atu o ikai koe kos pempe a otua. O atua i pasi e mau mo ui. Koe taratara noa ia na whai e apostolo ka tō mai e ahoni a bei koe mo ui e tamai o i koe nā i kai koe kos peribe nā le tuaki nā i kai koe kos peribe nā le mo ui aki ka nā le toi oatu koe le mo ui o hiri atu ki he ngāwe a eki. Ko iongo maari e te whanongo ki he kakai mā te ki mo maraha e kosperi pe hiri atu ai e nau moui. Mea ia whakamaratu mai, ka te tautolu, a ka pei e ahoni. Pa moi tāmai o ei koe. Pa mohono natula, mohono ulunganga. Koe tāmai o eiki, mamahi be mea erotu. Ko hono whatongia ke mamahi, marangai bea kosperi, nofo bea mo ui he konstituto ne. Piki bea. Au mea o whakau kau e ua. Pea honi. Whika ura ki a bei. Kosperi ai o tua. Koia te marangai. Mea ia na mui a visate. Pa kosperi ai o tua pa kanonong lere ya sisu kalaisi. Koia ia mea na mahu inga ia e mui e tamai o i koen. Koe tohi ke awe, pe awe ke au, maranga i pe angau. Ke ilo e siasi, pe ilo e solama boi mulangi, pe awe ke au. Tuku wheho no matanga.
Penea mo hono whakaosia. Ka koe tohi o ku whonu he keresi. Whonu i henonga. Whonu i he whimarie. Pea whonu i he ofa. Pe kai ki ngata ai. Koe tohi amana le. Ka kune o mi iri. O kune o mi monu mo tā buaki. Pe kune o mi whakahino hino. Ki sia si. Hena ilo i e paula. Koe nā nofo koe. Koe ki ahataha. Kene hoko atu e taki i whonoa. Koe ki ahataha e whakaloto lahi. Koe ki ahataha e tū karikari. Kai ka tāo atu. E apostolo. Ai ni whakaloto lahi koe ni. Toko whakaloto lahi pēia aka pēi i he ahani. E tāna o ka Mātiu wahewa walu. Koe whekau e sisu karaisi ke hene kau wako, mo woki mamani o maranga aki ho kuongongo rei ki he kakai kotoa pe, aia koe kōsperi ai o dua. Koe whekau i aka pei. Koe maranga i ai kōsperi ai o dua, toko e neongongo rei, maranga. O koe ka kōsperi koe asetane. Kōsperi ai o dua, koe te wolo koe pe moni kōsperi ai. Koe aho pe tau wapia me kōsperi ai o dua, o tau wapia ke kōsperi koe tau hei. Koe me whakainu hino he haoni ka te tau tolu. Oua marai, hato e mea kehe. Koe marai pe kōsperi ai o dua. Marai ai e mea wha, ai ofa ai o dua. Ai ofa koe, aki ai kotoa, ai ata mai ma koe lau maari e, po koe ofa koe a, whai ia ko kau ngā puna maari, whai ke kau ngā api, po koe ofa ia, o ke whai ka te koe, whai ia, ke tamai. Koe mo ui ia tamai o i koe. Koe ne whakape, tui e sū koe ia, akapei. Tui e sū koe ia, simbat, kau mai toa ngai family. Koe sū ia, nai mo ui ia ki tamai o i koe. Te koe kōsperi koe ia, pe koe amongore rei koe ia. Ai whia mau ke maranga i, koe whoro nai tōmi hono whokonga. Pe koe ne whakaamu ia apostolo, ke kāinga loko koe no te saranai ka, ke nau whai ki ai, pēha mo ui aki i he ako pēha moe bō. Mau whotawa me ia. Wihene kau se tuata. Oi waha ngani. Oi waha ngāki. O kau whataha beba moe. Pou o whai. O omi he apostolo. Ko hi. Ko mena mui aki he tāmai o i koe. Ai se tuata pa ma whai. Ai konfenisi pa ma wafonoa. O mea whakalotorahi koe ia te tau tolu. Ai mea ke tau whai. Koe maa i o kōsperi. O ta tau ai pe. I he whainga maari e moi kai ni whainga maari e. E koe ka kano e kōsperi. Ko o whaia. Ai o kurea ki ai kōsperi sane. Tau tahano. Nai ofa pehe o tuaki mamani, koe ina ne whak, alo tō pētaha na whatupu. Koe ia, koe hui koe kotoa pēhe o tōi pēki tai ka te ia, e wana nā hauha kai mai mui tangata. Koe whika wāka pēhi,
se mau mo ui. Rea ua kia, o poupou o e ahoni, o kosperia e o tua, o hono whika ua, ka kosi e mau mo ui. Ko e rea si e mau mo ui, ko e rea o e mo ui aki. Ko e rea o e kakano aki. Ake e ha, kakano ake e whanumia. Ko e rea o mahu inga, peka hono mahu inga ki hisiasi, a hono rea ki mo ui aki, peka whai aki ai kotoa. Ko e whahinga taloto mawhana. O kulawa ki nau mana manatu. Ki ha sipinga na e tā. Mei he kuohiri. E ha se tuata, e ko ha tamai pehe. O ha ngeko e ahoni. Ke ome a kōsperi, whakataha mo si e mau mo ui, ke whakamahino ka kau karistiana ki mau tolu, kua mau tari a sisu ke he mo ui. Ka kona wadoa. Pebere o whangau e aki. Ka si ena, ke whakalahi ati si e mau mo ui. Ko ngā ue ia u whai hero tū, mai mate aki u whai e tāmai o ei koe ni. Ka whai ha mea, ai mea ki he lahi taha. Pe koe haha no ngata ngā, ka toki rea maa sa neki. O atua, mo e tau mo ui o whakalahi aki, kone o si. Koe omi ai kotoa, omi ai mea kotoa. O no no. Kolo me te sa deki. Ai ngau e rotu ke whai. Ko rea pongo, he tamaya e lava e mea fua. Ai whahinga ofa tau mataka kano. Ia mo ui kua luma, pia luma ka kato. Ko uhipe, ko gospel. Obey. Ko he pori, e te au, ai pori pori anga, ko se tuata koe. Ke awe, ai o maumurerei, awe a kōsperi, whai ngā ue lotu, whakataha mamu e nau mo ui, awe kotoa, whe tuku kotoa, o awe kotoa. Ki he siasi. Koe wahe ngā, koe wahe whonua, haha mea whai, kono loto pēia. Nā ne tuku e mea koto pēia. Nea mana whai kata ia, kai nei kai ke mahea me ai, ke tauwhi ngā ue no tuku hiku whai kata ia, ikai. Ahoni, tuku mai rewa e sa teki, ai whatu mea, i kau setu ata koe, ni unau kamu koe. Setu ata la o e vai hake, tau ainga whanua. Ko te koe setu ata lahi, setu ata koe, ni tau hene e aoni. O wahe ma whakahake. Hei ka lupeni, aho, nasa umahe. Sa mi wela whakupo. Kau se tua taia,
whataha ngau e whataha me Musadek. O whanonga, o whai mai, o au mai ke ahona. Siasi ka mai ka ngā maheni, mai whahu pa moi whamiri, ulumotu a. Taini koe o tau tāri ai, ko speri ai o tua. Ke oa ki whataha i si e tau mo ui. Ke whakamahino. Koe siasi, pe koe whamiri. O ki kai te maulau ai mamafa e kolosi. Ka nau fua be. E koe kolosi u whakamo ui. Nea mo pe no mama wha so kai. Nea mo no whai ngana a. Ka tūgu me ke mau ahi pe. Ke fua a kolosi koe ni. Koe kolosi e whakamo ui. Wala ya pa ka mai umotua brine ka mai fa na wala ya so kai ka mai family na fai ko fa kau Arbei, o mole sa te ki, te kai ke toi whai maha a mai, i kai. Kei tūla hoko pe, se ngāwe aki, mo ea mai, ai wahe haha ke, pe mo ako pe, i kāu, te tau kei whanonga pe. Koe ako mau, taramanu atu, kau se no tani, o whalahi atu, me mau whata wangi. Ta wangi ke o tua maf, ke tau maringi mai ne keresi. Whawhono aki modolo na ke nonga. A nonga koe utatahe ata mai ko tō beo i tagata. Ane hoko, ko eipak, e o neonga beo hangai koe tala ko whali e puna ke. Nea ngo me tau aru he hala tō whani. Tau whawhitai be. Koe skaina au taki tau kei halbe. Tau kei whanaunga be musisu. Pe kei tofa be o tau kara. Ke tau hoko atu ai whanonga amirine. Me whanau. Hoko atu ai whanonga. Tongi e ngā whatungia. Te lawai, an manamanatu whai, e fua kolosi tai whai he tāmai o eiko eni. Te hoko ia, ko kolosi o whakama ui, e family, ka Moises. Wawhata mai, mai ao, mai lau maari mani on. Amen. O hiwa i o ni mangia o whaafu ma hiwa i mi, nima wha hiwa. Ke he te au whipea ki a te koe, koe ku hori e, koe ku toe. Ia mo koe hala, whau i he whaingata, nea pe te ulawa, ke maua i koe. taimi mua, kai hafi, e whai mo fua, kai haofi, kai haofi mai, koe ofi ke hafi, ke ke mlawe ati, ia te koe,
Lau koe loto maa, e si o pau. Yo whamanga, loto tau. I suunga oe mai, ke tafe sino i wai. O wofi ofi ai. Kia te koe. Laua kun taki taha hono ko osi. Ia. Hono hala i whakaofi. Oku kolo si ei. Fua fie maari pe. Ia. Kehe ke ofi pe. Maro e. Suklaisi. O whai o tuanga tamai, ma whiahe la maari e maane ni. Tuku ia, mautolu, ia honi, o whaibe o tangata. Amen. Amen. Pagula watu. Tape a whio ai tua. Tape di hono keni pare tapu. Tapu atu wahi o ulakai mo eiki. Tapu di whahu. Tapu ki he pekia. Tapu atu ki he whaifkau o mahenga. Tapu ki tau tolu. Roto whasitai mo siasi. Tapu atu ki he kausie tuatu. Tapu ke siasi hono katoa. Ui tau ka mai whanau makapuna. O family hono katoa. Whaifkau. O whongatu. Ai family. Ai honga moni ke te mautolu. Koloa fola whalau marie. Whai ai hono tano maki. Ai lato whare. Whonu whaingata ia. Kuputu. Ko talu me he aho. Hoko ai ai whaingata a. Mo uomi o tutu mama he aho ko tope. Lau hoa pe. Pia ngalu tuku. Mamai. Mo si i whanau tamani. Mo uomi.
o whaisi o mau whakanaa aki ai kosperi ai eiki i o mau o ngopi ai hounga mo ori i o mau o tau. O ngonga mai ho mo ngāi lotu mo hono hūwhia ai i whamiri tu ai. I o mau o ngopi maa ai kawe ngā ke ui foi ai tae hā mai i he taimi whainga taa koe. O ia o whahofong atu ai whahou mo e whamiri mālo au pito i mau poloa. Hounga au pito kia te ki mau tōru. Nea marama. Kua whai. Whakaunga te ngolo tōnga e pae te kia koe tau taimi maranga koe hongo fulu. Koe ia te tau whakasi ao pe nau tolu kaiha nau manatu meri a tā moia. Nau tolu koha nau fuhiwa soro lele i moia. Tau whakasi ao pe te au ke hongo fulu. Kamu a ka tuko mo he. Malo. Malo. Oi. Malo. Tuas semua ni ngulu dekat malo. Ke ma tu ni na tu sa malo. Kia
Yeah.
I got you,
I'm going to take this opportunity to say some words in memory of my dad. As you can see, it's a very hard time for me and my family. But I'm sitting there trying to figure out why I'm not crying like the others. I'll take a few moments to explain why a little bit later. But some of the things I loved about my dad is that he got great joy in making my mum angry with his jokes. There was always something about folaha and all these other things. And as soon as you heard mum go off, you knew that dad was on my little. Another great memory of mine is my twin sister and I lost. We went to school and discovered what a dishwasher was. We came home from school and we asked Dad, "Dad, can we have a dishwasher?" And he looked at us and said, "No, I've got two." Meaning that my sister and I were more than capable of washing our dishes. But the most important thing that my dad left for us is the cross right there. The man prayed in our childhood. Every waking moment that he had, he prayed and pointed us to Christ. The reason why I'm not crying is because earlier this week I read my dad John chapter 14. And these words in verse 27, "Peace is what I leave with you." I'm at peace that my dad has made the transition from time to eternity. I hold on to the promise that one day I will see Jesus and I will see my dad. I'd like to thank you all, my cousins, the people from overseas, my dad's friends from Scotland, from his old work, from all over the world who've reached out to me and my siblings.
But my brother said to me, he didn't understand how far-reaching my dad's love was. He served the church and he served his people. And I thank you for turning up and honouring my dad in the way that you have. Lastly, one of the things my dad loved was hearing his grandchildren sing. So I'm going to ask our grandkids to get up and sing one final song for Grandpa. Take the hoods off. Yeah, take it off.
Ko e whai mali ko ni keo ki whai manako me lie. Ko tata pe mo le siente o ngau e aki pea lea paparangi. Growing up as a young man, something I learned about my dad is he was a funny but strong man. I remember, as Les mentioned before, him and my mum used to always argue, and mum would say stuff about folaha, and dad would say, no whele mea. I remember dad said, ko whele mea nei kulua ki ka ia I folaha. And then mum said, ika I ko pahalo pe I whele mea. And then dad looked at mum and goes, Pevine, tuke hiro ka iai ha taimi te o mate, te ke tangi vale lau lau. Pea pe he mai merine. Ika I te fia pe au. Ta koe nei tonu siana e lau. Something I'll miss about my dad is his big heart. Ei ai taimi e kisias koe ni ko mau ki whamiri. Pea pehe au e horoa ai iwi e tangata. Kai, ka hape haka venga lo to lahi pea a te ki whai. Taimi ai ko mau ki whamiri ko ne heka pe ke veni whekau au ke heka ke kara o maua pe malele ki whama ngahi waka pe mo. Ka upe ke hengi hengi ka fui e awhi ka whango au ka ko maua pe e tū. Something I was telling my mum and my sisters is that I now understand. A lot of the time I grow up, I said to Dad, fua o ka venko ni tau masiva, ka ki hei ha mea. Ka ke koe fwoi mā pe ko pate, ka ki tau iai ha mea ke tau kai. Pe tala mai ku ta mai ki au. Bata, pe fua ka venga te ke muia. I'll miss my dad, and my hope is I can honor him with my life. As my sister said before, he led us all to Jesus. He was only the sign, and he pointed us to Jesus, and that's where our life is now. You know, as Baya said earlier in his message, if you're gonna get something good, you're gonna masiva. You're not gonna be rich, and you're gonna be masiva, and you have to deal with the whaingataha. That's something my dad taught me well, and for the rest of my life, I look forward to honouring his memory. Malo. Malo.
Koma fia. Angka mafi gemara. Pama. Oh
wheka ki o hono hake he koi hoa koi ni. I he. Matugol mo sa atin. E whanau to ono. Nei tō tōru whewhine. Tōru tangata. E lai tahai ko Samoa. Pika wai tango Moses. Pika tolu e mau whae. Pika wha hawi te tamai a sa te ki. Pia hoko ke a lesie. Te sisi taha pen. En bai ki whanau en la. Me lau kaungu mea. O kumanat meria kia sa te ki. Ko foi tōtō tangatana na nofo bei i hapai. E foi tōtō whewhinero na nau mari kotoa pe o nofo na toi tonga. Pa mawi tonga i pe mu anau tonga. Pea alang lewa e kukui, e mau kui o awea fi. I hapai o tauraki ai mo sa te ki mea mau kui iki ai. I he tūga sa te ki nau si hanga pia sa te ki ke ngā ue mo. E ko arate koe ki pangai, nea hafu whare la lahi e ua. Mo whare pe taha e ko whare whamiri o sa te ki mo hamiri. Mo whare ua ko whare e tamai ki whewhine, tamai tangata whanau ako. Mahana au toka tolu mo fulu e tamai ki ako. E nau nofo fu api koi. Na e tauhi pe hamiri mo sa te ko pen. Ai ko mo tamai ki ia. Na si atu pa ne aga fefe na hawa ha tauhi fu. Whanau, ai ko o hake me he mai mi where mea uiha o ave whanau ki ako. Ai e mahino ki a baia. O siro bena ka baia. E taimi ko ia. Where mea ko tō mo uiha na e na ono fe at koe no saki. Pane i ronga ni ngā ue mena sa tiki na sianga pia sa tiki ngā ue. Pea ma whai puri ngā ki ai koe mate no. Pa whai tanga te tita apen. Nai mati tonga. Ma ma whoki ai ki tonga no koe. Kia no whoki hariri mo whanau. Ma whai puri ngā ki ai koe ni. O ma toki o mai koe ni o whe tauraki mai ki hei. Pea mate ai o whewhine tamalahi a mo te pa mau whakataha ki ai. O kāri o sa te ki. Ta hoko koe no peftei. Ta mau te whakataha mai ki ai. Pea hako ni koe malolo sa te ki ko sio Facebook ai malolo sa te ki. Ya spalali mo reunião de dezembro. Que mal vai estar aqui. Não lá o que faz não tô de mal mais que não mais fez o sabe. Não tang aí, não le tang aí coi. Então se eu ver e mete já com hype de se de tá mais que aí cai para me tá se mais com assim com can tá mais com can tá mais com me não foi para quando na que sabe que testei o me vem aí foi eu bem então o fato que eu fui a pessoa mais com fumado tá sei que o Mateus vai com o fatang katalan no afakaka mo kita lamay katiang kohokoy go silo ma ka fa ko ke ni fa na ya ta yo ya awa ta mo ni fa na na ya tanto ko la ya ko sa tik ke alu ka ke la ta union ka ke ko ka tu pe sa pe te panani o fa la ya tu da muton tua ofat Para Cái
whakaonga i koe kāinga. Māre whakaosieni, ke te tōlo ku whie whiloa. Te ki te mo whiloa ki. O mware te tau taimi e whaonga. Koe o whakaonga ai whainga māre. Malo. I taimi i te. Māre taimi, e tāpuri e tau kuha. Ai whai tau mārama. Malo. Koe a te mālo. Venite. Che uno perché muy gata alla te filo aquí. La mamá. Ave o dia tão bom. Mau fe lá que tá em me o dia tão bom.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
e eiki ko sisu, ko au pe ko e toi tuu pe moe mo ui. Ko ia o kutui piktai ki a te au, neongo ko pekia ka tene mo ui pe. Ia ilonga ai au mo ui mo tui piktai ki a te au, e kai au pito tene mate o tae ngata. Heo kou ilo o mo ui a ho koeli, pe tene tuu mai ke funga e fu kimui. Pea hiri hoku kili hono aunga pehe, ka koia ai peha ka kano te umamata ki a eloha. Aia te umamata ki ai o kune kau mo au, pea ko ho kuni mata e sio ki ai o ikai o ike. E nai kai te tau ha, mo ki tau tolu ha mea ki mamani, ko e hui foki e ikai te tau lava ke alu mo ki tau tolu ha momo i mea. Ko si hova na ne foa ki, pe ko si hova ko ne too atu. Kai malo ia i pe, ai huafa o si hova. Amen. Tau hiva i e nimange au fitungo fulu maavalo e himi. E ai whaka ofo ofa si o ngahi loto a. E ki mohu hoste la a o hoku lau malie. Mea masani ange whau si o ngahi whale tapu. Holi hoku atamai ke maunga no foai. Mata mea masani. Manu ia e lotu heni, anu anu he lelei. Whanu si o whale e, he kereske he ke. Tafe a vai o lai, koe mata pā o langi. Manupuna i o whale tapuna. E nau puna fie fia ofi ki o olita. E, ke uleo matapā i o ngai loto a. Ke he pe ke uofi atu, hokula a mo whakau. Oh,
Eiki ke manatu mua e maunofoni tua. Whano ai skaina e ai ke whonu ai ho whale. Ka maulaka atu heni tupu ai pe ke res. Toki au he tā ka mua, mā tā ia e o tua. Sihoa sa paudie, hau e ngahi hau. Koho taloni, o ku tō i he tau ka kapawhau. Tumengi mau kau whakatāpa mo i kau angelona, he hiwa tai tūkoa, ke mau whakamalo atu, ke tupu i o tua. Ko si hawa sa pauti ai a Fiona. Ko si hawa siaila. Ko si hawa situ kenu ai a Fiona. Io. O kuke iho mau loto loto ngā. O kuke tokona ki mea mau mau whahinga. Whawhetai ho mau lau maari e aho whakakoloa koeni. Koe aho nai kai ke mau amanaki te mau kawai. Ka kua whai tūtu o nealangi. Pia ku mau tari ui ka kat. Ke tari ko au ki hoa whia. Pongbong e nei. O wafo e mau whanonga. I he mau elo. Koe whanonga o ku whai. Koe whanonga loa, koe whai mei taimi ki i tanit. Pe o he ngai e mau i he ni. Koe hui koe tāmai o eiki koe swani te hoa whio. Ke whai me e mau whakapapa whakasi. Ka moe tāmai o eiki koe ni. Ka koe se tua ta whakamawhai. Ai koni whenenisi iba moe wahi whanua. Ke mau kei whakahātu pe ki hoa whio. Ai whatongia. Nau hinga ai ai whanonga ai tāmai o eiki koe ni. Koe ngawha kotoa pe. Na hiri whaki kia te ia. Na ne whai koto aki pe ia aki ai osi osi ka maari e. Na kai ke tuku haiwi. Ka nai whai ai mea koto pe. Ke kei langi langi pe ai a Fiona. Ahoni. Kua tariu e hao tāmai o e ki hoa whio. Ke whakapapau i ene tokonaki mea. Nā whai he lolotonga e ne mo'ui. Ko e ne amanaki ke aho hono ui. Ahoni, mo tāri kou, aho sevani tiki a te koe. Ke whakaha atu. Ko au e ni whai mai hau whakau.
Ko sevaniti talango fua. Ko sevaniti na faibe o fata tau kene mui ke folofola. Na ne Filipe ka venga ngawe o ne moui. Ke malangai pe gospeli. Na ne Filipe ya pa mohono ki family. Ke nofo pe ya ke gospeli a ho fio. Pe hange ko mautala na fai ane huna. Na kaua pe musi e ne moui. Ai fōki ka kato atu ki ate koe. Ke whanga mahino. Kua lova ka kato e moui ke ngāu e lotu. Ta whai aki beia. O au ke aho e tuku. Mau hanga ato tua mafi. Kui heni ai pōre whaifonua. Whaifkau mālolo ka māsi kau whaifkau ma kau setu atu. Mau yani be ke whai ho mau whatungi ea. Ai whatungi ea na mau kau ngā whanonga i pa maho tā mau eiki. Na mau whe fua aki. Na e nima e mea kotoa pe. Pea mau huma taha pe he ngā ue waipunua. Ahoni. Ko ta tau mai ho tā mau eiki. Ulea mai a sā te ki he honi. Whaiwhikau pūre. Ka maa whaiwhikau mālolo me kau whaiwhikau. Whaiwhanua. Ko ku ngalu tuku e. Hea whatongi e nā kukulawa. Ko ku ngata angai. Te kāki pē e mea kotoa pē. Tuku pēke kei sātai pēa sātai. Tuku pēa sātai kene kei taki pē. Pēa kei pūre pēa sātai. Pēa teki pēa kei liua. Ai ofa moe tauhi ai a whiona. Maulotu atu e toa he pongpongeni. E kai koe maulotu ko ha mauhanu. Ka koe maulotu ke whakahatu. Malo e mauta mai o eiki. Malo e mau se vaniti. Mai vai whanua. Malo e mau se tuata ma wahenga hake. E tāmai o eiki whaitalo ko fua. E tāmai o eiki mamahi mea. E tāmai o eiki. E loto pēr ke whakakato e whatungi ai loto. Pea mui he koni stūtone e sesi. Mau hanga atu o toa. Koe ke pōri a teki mau tōru hala whanonga. Koe whanonga ngā e. Pea moi siaso akapei. Pea neo ngoi mawahe. Mue tari ui kua whai e tamai o eiki koeni. Kako mau te kāke atu eiki ai potu ngoweni. Oa na naulau kua whakamasiwa. He ku hoko ia. Koe kloa ia ki i tāniti. Kanau whenga pē ke turi fua. Ke tuie ngahi whatongia. Nai whakamo tamai o i koe ni ke whai. Ke malanga i pē a kōsperi. O hange koe whakamanatu nai whai apostolo. Ki te Salonaika. Na mau atu pē. Malanga e kōsperi. Te kai ke ngātai. Nai o atu kotoa i pē me mau moui. Ahoni. Kua whaka kato atu. E sāte ki karika fusi. O atu aine moui whatapa mohono family pa mo siasi. Ki kei langi bea e awhiona. A tua au mau hangatu. Koe mawai koe ni. O kui kai, ko ha siu ki tua tonga. Ke siu pe toi whok mai. Ka koe siu ki ita niti pe taluai. Mau loa tua tua maf.
Koe ui tau he pa moe whanau. Mau lotu pe ki o whio. A pāta mai whamore more. O ana nau loto si. O nge koe wholofola ko omi. E he a whiona. O te mau mana wahe. O e loto si. Koe ku alueni. Koe teu teu api. Ke u whoki mai ke mau kotoa pe ki tau tolu ki ai. Koe api e. Tari ki a sate ki a honi. Pa koe tari ui koe a. O kune amanaki. Me rene ka mai whanau pa pehe ke siaso aka pei. Ke tau kau kotoa. I he api. Kone mua mua. O tari mai e halafononga. Toa mau hanga atu. A pei tau lala e a whiona. Pai tāpu e kina mai ei ke whahu. Mai ulu mo toa mo e toi ngai whamiri pa mo siasi. Tope mo e toa. Ke whaibe mau whakahanu. Kau kai ko halaunga e moui. Ke ko koe pe ia ku pure ke mouini. Ke whai tāpu e kina mai ei kei. Ai loto whare koe ni ka mai loto whare o siasi. Tope e toa ke nau ke mauiwi. Hoko atu a ke fua whatongi a. Ke whai e ngahi tariui. Ai nai whai e sāteki. Whai ake oski a vere ngai moui. Pea whai ai. Ai whanonga. Heila na nau lava ia ngahi ngā whawhainga taa o taimi. Ka e au sia i tāni te mono ngahi tāpua ki. A toa mau hanga atu. Ai whola mau amanake mau whanongoa. Pai whakau pure pa moe whatongia e honi. Mau kore o tua, a whai tau lalo, whai tāpua ki na hau tā mau e ki. Kare a hau whola pa tō ke taunga tonu ka maulo tō mo mau atamai. Pa tō ke whola ko ia ki na te tāki mau tōlu he ko e neipa moe ka hau. O atoa eiki ko tōa ki mau tōlu. Whatāpa moho tā mau eiki. O atu pe ia ki ho āwhini mau wha. Whai a mei langina ho mau tāpua ki nā. Whai a mei langina a hono tataki si e mau whanonga. Hilo. Na mau wau atu ke api ko ke teu mau tolu. Mau kore ko toa be ngai mi ani. Wafa peho aloko sisuka ko mau whamo ui. Emeni.
ki le soni o e malanga whakaeki o e hoatani. E lau ia me he hiwango fulumari o e ngahi same. Ko e same a Mosese. Ko e tangata e otua. E koko e ho mautou nofo anga. I he tau tangata mo e tau tangata. Te e ki whakatupu ai ngahi mo ngā pe whanau ia mamani mo e whanua. I o talo mei mua o lau i kuanga koe o tua pe ai a Fiona. O ku ke whakawhoki ki he fua e tangata mea vai vai. Pea ke pe he hako o atama whakimai. He koe tau e awhi i ho wakai. O ku hange koe ane awhi e ne osi. Pea fo i uwasi he pouri. O ku ke awe ki nau tolu hange Hawaii wha. O ku hange ha mohe honau kotoa. Pongi pongi o ku nau hange ha muka i musie. Pongi pongi lanu mata mo tele wawe. E fiafi tu usi hifo pia mai. He koho hau o ku mau osi ai. Pia mau mou tafu ua i ho tuputamaki. Kua ke whakotu e mau ngahi hia i ho aona. Ko e mau ngahi mea fufu i he mama o ho fofonga. He kua pare ho mau ngahi aho kotoa pe i ho hau hau. O ku mau whakaosi ho mau ngahi tau o hange hatalanoa o ku lau. Ngahi aho mau tau koe tau e whitunga furu. Me ka lai hoto ngu e au nai ke whanunga furu. Me ka hoto wiki a ngā koe o sia mo e muna. He o kutu si wawe pia tau puna. O hai o kune ilo i o hau hau hono ma mawha. Pe koe lahi ho tupu tāmaki o tāu mo nge ia. Ako mai ke mau whakafuafua pe he ho mau ngahi aho. Ka mautu mai haloto pot. Liu, eiki, ko fotu. Ololo te ria ho kauta mai o eiki ko ki mautolu. Whakamākona ki mautolu kei pongpongi a ki ho wholofola. Ke mau mawawa mo fia i o mau ngahi aho kotoa. Omi ha fia ke hoa mo e fuoloa o mau whakawai vai he a Fiona. E ngahi tau ko mau fia ngai mo e kowi. E haho ngā ue, i ho kauta mai o eiki. Ka ki e nau whanau ho langlangi io. Ki a tek tau tolu e whaf ofa o eiki ko ho mau o tua. Ke ai ke tu mau i a tek mau tolu ai ngā ue a ho mau ni ma. Io ko e ngā ue a ho mau ni ma. Ke whakatu umau ia. Amen.
e wholawhola. Tau whanau ki ai e paupongi ni. O to e me me he ola ki ipseri a Paula. Kakai Korinto. O fulmani ma e wahe. Lau me e ngā vesi koini. Ka koini. Kua whotu a klaisi mei he pekia. Ko e polo e whahinga kua mohe. E koe mea i e whou mai i a tangata ai mate. E a whou mai i a tangata whoki ai tautu o i pekia. Io. Hange e tofu pe o kumate kotoa pe i a atama. Pe he whoki e whakamou i hake kotoa pe i a klaisi. Ka e takitaha i hono wāhenga. Ko e polo ko klaisi. Hoko ai a kinau tolu oku o klaisi. O ka whai e ne hā ere mai. E toki hoko ai ngata anga, o ka tukuange e ia ai pure anga ki he otua. Io, ki he tamai, oka kuone whakakaanga ai pure kotoa pē. Mo e tuunga kotoa pē, mo e mālo. He kua pau pē ke ne hau. Ka oua ke ne tuku ai whiri kotoa pē ki hono lalowa e. Ka kua whakakaanga, mo e whiri whakamui. Amate, he o kulau, nā ne tuku ke i he lalo vai o nā ai mea kotoa pē. Ka e ai nei hataha tene behe, ko e haa ai anga o e whotu o e pekia, ko e haa ai anga o e sino tene hau moki nau tolu, ai siana tai loto. Nā moe mea, o ke tō e koe, o kui kai whakamui hake ea o ka pau, o kui kai mate. E koe mea ku ke tō, tala e hai, o ke tō ai sino i mea, tene hoko ki ai, kua momo i tenga pe. Hau ete nai, peha kau kehe. Ka aku atu ki ai e o tuaha sino, o whanatau ki he ne tūtū ni. Pea ki he whahinga tenga takitaha, hano sino ona. Tala e hai o kuangataha ai ka kano kotoa pe, kai kehe. O ku taha kehe ai ka kano o e tangata, ka e taha kehe ai ka kano o e manu, pea taha kehe ai ka kano o e manu puna, pea taha kehe ai ka kano o i ka. O ku ai whoki ai whahinga sino whakalang, mo e whahinga sino whakamamani, whakai mamani. Ka o ku taha ai teunga o e whahinga whakalangi, pea taha kehe ai teunga o e whahinga whakai mamani. O ku taha ai teunga o e la a, pea taha ai teunga o e mahina, pea taha kehe ai teunga o e ngahi whetu u, io. O ku whai kehe ai teunga o e whetu u koe, mo e whetu u koe. O ku pehe mo e toi tu u o e pekia. O ku tō koe koto auha, e whakotu u koe koto tae wha auha. O ku tō koe koto palaku, e whakotu u koe koto teunga ia. O ku tō koe koto waiwai, e whakotu u koe koto malo. O ku tō koe sino whakakakanu, e whakotu u koe sino whakalau maari. Ka pau o kuia ia sino whakakanu, tā o kuia i moa sino whakalau maari. O hange whoki koe mea kua tohi, na e hoko ai ula tangata a atama, koe kakano mo ui. Na e hoko ai atama ki mui, koe lau maari e whakamo ui. Ka talai hai o ku fuafua hok, ai whakalau maari e kai kehe, koe whakakakano, pia toki hoko ai whakalau maari e. Koe ulaki tangata, koe tupu whakai maamani, ko ha mea efupe. Ko noua o tangata koe tupu whakalangi, ilonga peanga o e mea funa, pia mau ia e whahinga mea efu. Ilonga peanga o e tupu whakalangina, pia mau ia e whahinga tupu whakalangi. Pia hange kua tau mau, ai i misi o e mea efu, pia e whoki. Te tau mau ai i misi o e tupu whakalangi. Pea koe ni, pe mea kua tala atu ka inga, o kui kai lava e he kakano mo e toto, ke he hokosi noa pea e pureanga e o tua. Umaa hokosi e auha, a ta e wha auha. E, kau tala atu ha misteri. E i kai te tau mohe kotoa pē, ka te tau ririu kotoa pē, i ha fo i mō meniti,
Ia foi kemo pe, i he ifi whakamoi o e talupite. Io e ifi a e talupite, pe e whakotu a e pekia o tae wha aua, pako ki tau tolu e liriu. He kua pau ke ai e he mea auhani, a e tae wha auha. Pe ke ai e he mea mateni, a e tae wha mate. Pe ka ai lewa e he mea auhani, a e tae wha auha. Mo ai he mea mateni, a e tae wha mate. Pe e toki hokosi a e wholofola koia na e tohi, kua whongia a mate o ririu ko i kuna. E mate, ko whaaho i kuna, nā. E mate, ko whaaho huhu, nā. Koe huhu e mate koe anghala, pea koe malo hinga o anghala koe lao. Koe whakawhetai ki he otua, he ne tuku mai ke tau i kuna i ho tau eiki ko sisu kalaisi. Ko ia, si oku kāinga o whaanga, ke mou tuu mau, tai ngaue, o mou tupure kina mau ai pē i he ngaue ai eiki. I ho mou iloni, mea ki he eiki, po o mou whakaongo sia, o kui kai koe lau whāno ia. Amen. Kai mea de pio kālapi. Iloa o whāwiri, nei bene i ngoa o Mosese. Konen, taimi kona e whae lockdown, tupuku kawa wā sa te ki, o sia ki pe hange pu o Mosese. Konen lawe na e whae sa te ki, e whāwiri o sia, hange e bene Mosese, e taku e whāwiri. O whāwiri, o whāhanu he ngahi mea, o si sa te ki pe o ne, whalawa mea kotoa. Pea, e whai e mau reunioni, pea au whai ma ki au hi soro mo soa kai. Pea whai koe ku mau soro, pea ku whai hau whuki e maa whana. Atunga ko hokaka soa kai whai hiki mo sui, paro be wako mau, tau i rā, hano gata hana. Pea mai pe sa teki, o pitu pe au ia koe. Pea sa teki tuku pepe mau, whai tu pe haki. Hiva, the song that we're sharing is a song where God is calling his people to come home and take rest, and take refuge in the house that he's prepared for us, not in this lifetime, but in eternity. So it's not farewell, but it's see you soon.
Under my mercy, come and wait till we are standing face to face. I see no stain on you, my child. You're beautiful to me. So beautiful to me. I sing over you my song of peace. Cast all your cares down at my feet. Come and find your rest in me. I'll breathe my life inside of you. I'll bear you up on eagle's wings and hide you in the shadow of my strength. I'll take you to my quiet waters. I'll restore your soul. Come rest in me and be made whole. You're my beloved, you're my child. To sing over you is my delight. Come away with me, my Tumua ngeu wata puge o tua makma o avio I he poti ka poti. Wata pueni I he kere koini o whakaata mai I he whamiri ka moesiasi e vai a whamawai o mai tamai o eki koini. Watapu foki kia ono kai. Api ko filo he malu. Whakaisiare. Mahina whikite. Api ko olo kehi. Watapu atu ki hamafua. Esko maafu. E foki. Watapu heni. I he whahu, ka mai o motua. Wata pātu ki kau taula e ki. Ka mai kau se tuata. Koe whekau e wahe hahake. Mono kau se tuata. Ka mai si ngai whamili kotoa pe. Umou li aki ho mo ngahi. Whatongia ka mo lava mai. I whai whamawai mo ta mai o eki koini. Ulakai, o kuhianga, ai aku lau atu e ngahi api, o ki motua koini, o kutaku he whanau pia iloa, o ki motua wheremea. Ka oku i kai.
Koe uhiki eni o maungi au e. Nei whai ai he ki kolo tau ko vela ka. Ke kuungai ai kau noa ai ki mutua tupu ai tamai oi ko ni. I ngahi tala whatongia na whai he tui tonga he apoe. Ka no whai o whai mai ene kakau. Ka mai morat kua veta mo whine mea. Ko ki motoa koe ni ko e ma whae mi udulau ka mo pea. Tena e maa lolo e ma whine engi o tau whāau ta ua sake. Tena ma paia pe di maua. Ka koe uhi lahi ange ai taimi na e manawasi e ma tangata engi na a whai o ma hola ki maua i udulau. Iai mo maki tō e whine, nei māroro, kai misi pe, anu whaere i. Ka mau whoki ai ki hapai. O nofo i tonga lere. Ka ulahi ange, e ma ilo e maua tonga lere ka i pere mea. Ko e mau hoa ai, e tangata i ki, o iai e whanau e tonu. O ko i motu asi, o nofa di tonu. Ia koe mau, piahui mo i tamai o eki koe ni, talo e ku, kono ngā holo mo ia, mono efi holo, nā kai ki u whai au ha mea, nā kai ki loto ki u whai mea mo atu. Ka mai pe ato ko ki ako. Ato ko ki ako. Kia u aru au, kia u whoki mai, mo ia na isi inofo, o tauhi ai ka inga mi mo tu, to koni ke tangata eki, na ia e rea ni nai na asi hake ai. Ai tō lahe ka kai nei tau ia. Toko ki motua ai ni na enofo whai hona tau. Ka nā kosti rea ni peki hona hoa. O ko mo oa ke tamai wai ko ni. He na kai ki roto ki o whai hamea hono. Ka mai atua ki ako pekaro ngā o pekaro ke ko. Ki to kamai ko. Ka nā e tū uia i he umana tu o whakau kau. Kai mi ngā kuhaua ki a whiarea ni. Nā whetukutuku mai ki tonga pa ai ki pare tu nofo ai. Hao peki heno mai whainga maaria, te o mai ki heni. Tō ke kauia he tāpua ki, ko hui he ngā apu aru pe au o kore hono mari ke o me whine whai whekau. Pe maho he tangata i ki o alango tātā e nau ki kaimi, pa nakai uhi ngai ko he ngā whetongi, pa nā manako pe au i he o me whine whai whekau, Tau talangi kia he mahina he hongo furu ki mua teki na viso pagi, ke mari mua muhu teki na. Ka goia, e whangi tānoa perie, ki he ki motua koe ni. Na ea ko mea sa teki i tau wahau, ka hana i kai ke alo kakato i nyako. Kia whoki pe, o whai pe ngahi whatongia, koe tauhi o whaamiri. Koe tō ngā whakalota sa teki, Roto lere e tanga jai whai kau, koe ni ke mari hono he whine pe mo sāte. E ia e ti whai ngata ai ka uhi he na taramata sāte, e tō kua ke mari panau se stong. Hola mai a sāte kia tā mai, ke mau whotu siasi ki mau tō. Ka mau whotu wa e siasi o kuiloa i he wāhenga lotu tonga, kore a pote i he ahoni. Koe siasi ko ia, o ki mau tōru na mau whai, ahono ngā oe i siasi, koe tāla mai he whai whekau e aho koea e mo te whātū, e kau tangata, e kai ke mo toi sipi malanga, e kai ke toi rau ha mo haha mo kou, ko ia peu whe malanga, malanga. Ka koe ia, nai hokai a sāte, o hiki nima, ke malanga, ka koe ia pe ki mo tua e taha, ko siaso ka noa nana malanga, ka hewa walu whaa o mai ki a hoi, o kei puke sa te ko tunga malanga. Ka wau te o te hoko e kumana tu, kei toki whakaloro atu pe,
Ko te kau, ko ki mutua nia na kai ki ma kau hala ka kau. Mahalo pe, ko ni lahi ni nofo he kolu tau ko vela ta. Ie kulau a mua tangata. Ka ia ahoni, o ko whakapa apa ki hai. Ka ko saute ki hai. E mahino ka te au, a mea na kau ka vei he kamai o iki koni. Pea, ko ne tūnga whakaro tū, ko ki sias ko ni na mau mai, o whakotū he tā tōmu furu ko osi. O kei whanonga me ki siasi, o whare me ko toko whā, o whare me ko toko tōru, o whare me ko na toko ua. Au kai uhinga i kaha ke tū koe rotu. Ka koe a, ai ki ongo, ki he kamai o iki koe pa moe ne tūpu hake moe ma whehu mai. Au mai ki he pōpule lulu, e si hiki atu kamai o iki he ahau pōpule lulu, o kai ke toi rea, pe. O uofu hake maharo koe ua, o ha tangutane hot na whagi, o pia kadek, o ke whe. Ko ni rea sai pe. Ka wai ke tū pe mai, o ke kai ki au. O pe, e wale whe. Maa ka pepo mōngu tua pule lulu, ko talangi e te wāwhi kolo, o ke tokanga, o ka haa ko ke au te tāi. Aro tau ki kolo te eke tamu te rehifo mō ka pi, ko tānyane whaana usa ki me kua. Ko ki mo toa, he e mano fō, nāne pehe mana te au kari, o whamore mōre ati kati koe, he utala hui. Toko urea na wheka te ate ki sa te ki, nā ke tala hui me kawa ni whe. Uta pehe mai whamana ko tare, ki mana tu e hakala hui. Koe hae ui ngā, e nā kuhanga whata hope ki ta masi koe ni, au ea whai ngāo e tokon ke tamai, kau whakau tai whi tuke au i ai. Whai pe, o au mai ki a hoi, o e whakamaka puna toko, o hongo furutuku me me ua furu, e whakamaka puna. Pea mau pa moe, o ngāo e no ni hanga tau i te ki kolo koe ni, o hau pe he taimu to o ke ki whaamiri. O wale pe muna upuria, as mai ki whaamiri. Urunganga ia, o tamai o i koe ni he nofo he wheitu koe ni. Ka koe ia, ulakai, o ki motu ania au, wau bea ko where mea. Ka koe ia, ko he whekau, o mole atu ka pau ko ia ha, a whainga whakafōtunga i meremo, i he tānoa ke ki tamai o i koe ni. Ka koe angai ni, o i ma whanonga mai, o au mai ki ahoni. O ke i tau pe sa teki, ahano whatongia malanga talu da me he walu whao mai ki ahoni. Rewerewe malanga o te tau atu. O wholahi mi e tau to hei vai, ni mangi au, o rongo fu maa ni mahi mi. Katago mea ke tawiwa. Nima no nima. Si isu na poloi mo hoku lau maari eni. Sio ki he tahi hoku e ku mei mei ngota hen. Puke si isu o fufu. Rolo tonga e a wha. Au mau taurang au. Whaki ki o whatawhata. Yeah.
matai koloa. Kai a kusio kehe, ka mau koe, mau kotoa. Ai fe a kulava, mau koe maku. Vai to tonu o wafa, ka ko fonu hia pe au. Si te au ilo ai monu e fe ao mo tui si o atu tai pulou inu ke vai moi fauni teni e vai ola hake o kuloto e kau ka mata he o fa mau ilangi hono toi Se doate whamawhai ai konferensi. Sa teki kari kau fosi. Tapke whahu. Tapke whakau marolo. Kau mai kau whakau. Tapke ui tō ka mai whanau pa mai whamiri. Tapke se tuata ka mai se si. Tapke ulumatua ka mai whamiri. Mafua esi o mafu. Tu
mua e whainga mai e koeni. E whai ai a longo. Me kola wholofola. Koe ves manako e te kia e whai aki a hata tau e sisi. Mani whakamalo. Ko heke o se tuata whamawhai e nia konferensi. Ki mo ai au ko whaambege whakahoko atu e ofa. Me ek palestini. O maa e konferensi. Pamo e siesi. O marheni pamo e muahi o la kai ka maa e siesi. Mo e vahe whanua. E whamahino. Ai tau te tau atu. Ofa mai e preseni. Whai e talanoa. Wa te ata e kipa ne whahoko mai o kui ai e kau whaifukau. E toko oa, kui ai kau maroro, kui ai hoa. O e kau whaifukau, e toko oa. O te lame, o te kanta eiki ko iniko o se tuata. Whakamawhai. Pene whaik eke mai. Pene hau me te. Ko whea siasi une tauhi. O mai e li ofa ke te koe meri. Ka mai wha. Tuku mai pere noa tō. A koe anga e wholau e kau maa o ni. O ia e o whaifukau ngau wholau whata. O ia e o whae ka koe hoa e o whaifukau ngau wholau. E mea ia e nofo a sāteki o una ki ai. E ene ves manako sa me wafitu po ka wha vesi po kore me sihova mea betaka. Le koia pe te ukomi ki ai ke un nofo i he whare o sihova i e aho katoa e kumo ui. E siopi whaka ofa o e ki kia whaka lau roto i hono palasi. One thing have I asked of the Lord that I will seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord and seek in his temple. For tu pe mua ki ka venga koe ni nga whamaa poko. Ai malanga whamaa vai. Nga mo kaunga whanonga priki mi toi. Tō pe ia me ne himi manako. Koe mau koe sisu. Koe mau koe toai. For without you, I'm nothing. Koe tala noa koe ni e sā mea kulahi a koe pito hano ngai uhinga ona. O me ngai uhinga kehe. Te he to kua koe tala noa koe ni ko whai e te vita. Nai whai ia makatonga he taimina e tūri holai e saula ki tāma te ia. Pe au he taimina hangai e hono poha ko Absalome o whai te mea te tau. Nā e taimina e tū tāmaki ai a te vita he nima kau Christia. Koia neanga o kulahi e ngai uhinga me whakaukau. E kai ke tau tupu ai ke lo me kina ai e whakaukau mau inga taha a mea lai kore koe e te vita. Kia koe mea e na manako ki ai e sāne ki a mea mau inga taha o mo'ui ke kore mea mau inga taha. Ke noko i he whare o sihoa.
O te pena lahi a pute pute lai mea ina e kore. E sa te ki. Lai mina nā. Nā mau hoa ai ka merine mau. O tuina nā kore ha whānau. Nā o taimu nā whaam ki whakapalaka e mo ui pe nā kore ha whainga maari e ki nā lava mea i o hiki kumponua po o mai ki murini. Pia lahi mahalo me ngai mea i nā kore, e merine pete nā o laveti. Tato kia mai ke taimi o mo ui koe a sādeki. Pene whai rewa ai kore. Koe whae ia e lai kore. Koe kore o ku taha ka e awhi. Pene ongo a ene taha. Ka ku awhi a hono mau i ngā pa mo ne matai koloa. He mahino ne au ke taimi ko ngā i e sāteki o whiunga. He koe kore ko tō mena ne whai ki ono e ki, ne keki agi hakore i e tō kere kere. Hei e to lau koe puna ke. Koe o tua tari lotu o tau lotu ki ai. Ke talu ai ai ne whaka anawa. Tuku mua ke au kumi ke whawhaua ko e ni. Koe haa mea ko fuanga le reipe he ai a Sihova. Pene rege kumi a sāteki o alo whakasio holo ha wheitu. Nā kumi aki ai ne whai whatongia. Hei me whamatala koe, ne whai koe e kāri. Kumi aki a ene tui ka mone fua kolosi. O lere mai e pō sāpate pēu te lere mai e pongpongini. Iau nofo whalau loto o whalau kau. Te kia sia he wheitu mama o wheitu. Nā e tai mia na siasi ai. Na tūpeki siasi heni. Ka na ulu wāhenga, he wheitu koni o mama o taha, ofio na pēia i wahe loto, ki Rivers P, o whai pē alukia. A e merini, sā teki, mo ki whanau, whelu pēpeo na wō pēki ai. Pea ka whai hā po hiwa e siasi, o kunau alu ko tau pēki ai. Pea ka whai hā mea he api siasi, o kunau i ai. Koe ahu o ina. Te ko hi, koe ahu a ene kumi koe ke api koe. Ne kai kumi tamutu. Ne kumi ke ao ki ai. Hane koe pōpō ne whai he whai whekau. He pō sāpate. Koe tangata. Ne gai tene loto ke tuku mo ui ha whatu. Peka ai ha mea ai ke osukunga mai. O ko whamoni pe mo au ia kia. O asi pe ia he ene mo ui he ne rea. Ka tu o rea whakataha koe ai pe osukunga mai e. Koe hanga e kumi ke haku ke wheitu koe manako ke ai loto. Ke haku koe ki ai. O kai ke kumi tangutu pe. Ka kumi tuku o ngā we i e kumi. Ka kua mo sia. A se rani te a eki. A oe ke te mate. U kei whahe eke pe ki e hoa. Line, ko tāla ke se tuata ke whai i tau ni pāma kuata. Koe a rai mo oi bibiri. Ia o ke eiki.
kuni ke kia. O hei ke hako ke noko ke whare o siopa. E rai koe alo nofo e ako he whare o siopa koe ateo ki po uri au ki mo e pa maro. I kai koe whaka amu koe a sa de ke alo nofo ai o tainata. O kai koe whare koe ni o whare ulanga e tangata. E koe whare koe ulanga e tangata e holo pe pe osi. O tui koe taimina whaia i te vita, ane whaka ānaua koe ni pa mone kore koe ni. Le te ke lang ha te pare ia. Koia ke te au koe kore koe ne whai koe e te vita. Ko koe koe kore ke alo nofu ha whare. Ka koe alo ke whiohi. Ang hono eiki. To be in the presence of God and to fellowship with Him. Ngā mau inga taha. Koe whio tamo e. E nei ai e taimi, nei whio hi ai o tua pa mo e tangata. Kia hanga e he tangata o mau i e COVID-19 te o whio hi koe ia. Pia kumi mai ai o tua. O fōu mai i hon alo ko sisu. O hiki ha. Ke hapu o whakafoki ki tautoa. E ne kai ngāhi koe e ngāhi au ke ri aki ke tae o whaki. Ta ne ngāhi ki tautoa ulia e tau whio ke o whaki. Aku ānaua ke e lau mahi e se kota whakamawhai. Whaampe ke whio ki kamua e. He tānoa. Ke usiofi hono whakaofa. Halo te vita ua hano ki koha tonga. Ko tau tolu ko tau sio pelo tataha. O mahino hang he tau sio o tawa mea koe. O iho tau lau. Ko te whia sio koe ki a taha mahino o ki ai a e te ofa. O ku kātoa ai a e te mea kotoke. Whaamua te vita ki a o sio ki pofonga eiki. Ke tā noa pa mono eiki. O whakalau loto. Pehui koe ai. Hange koe lau koe tau punake. Na ku whonu au he hia. I was full of sin. And yet, you love me so much that you died for me. Sa te ke eke ke. Koe fu ofa polu fua ia au me whea. Lau maari e. Koe ka kai ko nau mao koe a sisu. Koe mao ko a sisu, u mao koto. Nena ku talamai he tau vesi, ko kore mea taha. Mea si hova pe koia pe te kumi ki ai. Ke unoko i hono whare. Koe ki ia ke mau a si hova, koe ki ia ke nofo e whare o si hova, koe mau a si su ka ke mau kotoa. Koe koloa ia, whai a ke tuk lau mea, koe whakatoa la a. Ai ka mai koe. O kai ke toi whakahela ia. Ke toi atu, ke whare o siowa, ke toi whakapiru ia. O i koe ha, kone ai e ia ai teuma. Mōni pe visone ia ne whai e sione. Talane e sione te mātua. Mai e ka kai kona u kofu hine ina. Ka tō mai rea me mātua.
Nā tore me nau fō mai te mamahi lahi. Nā tore me nau mā fō ko nau kofu e tātaa o e lahi. Pia ko hina paki ai e mo. Koe mao koe o sisu. Koe kia. E pia ki tū mao mai. O maro e sādeki kari kaufusu. Nā ke tawi hui i o eiki kua fō mai le konferensi. Ke hoko koe se tu atu whama whaika. Kia koa ia e watu whanua a Australia. Nā ke tau i ho whatongia. Ke hoko se tuata o potiasi o akapei. Mo mea e ai o hingo e akapei o ofa whakapatua ai. Me kamata anga e potiasi ngā mai e tanuri. Ko toko ni se tuata lahi ia o wahenga whakahake. Ko tangata malanga hoko ia. Asisi, o mai ke ni taru. Me kai ke tō kere ha patungia. Nā ki whai mai wai. Kolo ia i a ahi o rakai. Pēge mātua whai kau. Tau ata e mau whamaro. Ma whamaro atu e manina. He pou nā ri whai. Sempre. E honi, kone ta tauma. Kone whai ai ni tau. O lere i he poe ni a lere ai. Ka kone mau ai pae. Kone pae a malani. Maka tuoma, i he le tui. A moe fua kolosi o mui mui. I hono eiki. Sa deki. Kari kau fusi. Ka se tuata whama whai e konferensi. Whalawa. I e nonga. A moe kresi a eiki. O petai, uke mau ai ki. E uke mau a sisu. Uke mau a toaia. Amen. Mea ki tau i katoki o no whāngiao o pula maanima i. Whānima. O mama a koe si sue. La au glau marie si sue. Nyango e te po uia. E langi au fia. E mama peka tai ai si sue.
sue. Tau takanga piki mau pe si sue. Ia potu pe te una kuai I heni pe I he wani. Lata veka tai ai si sue. Pea koe kresa kau I koe sisu ko ai si flaga koe apa tamai koe kam la mare mai tuni. Eri kau tolku toa pea. I whai pia tai ngata ke tai ngata. Amen. Maroat, Patulong Matipe, Koya Bone, Ana Ine Akia, Kauple, Fakakato Timara, Fakakato again, Katomia, Ulmo, family, Marot. Oh
Testing.
Oe wholofola himi tuku, himi tutuku, ko himi whakaosi, ko himi whakamāmae, ia mo sa teki kari kauhusi, ko no nima ngiau, hiwa ngā fulu mātaha o himi, nima hiwa taha, ko e o whanga piki mau. Ko hai hataha e piki mau be, sisu be, sia kainga e kainga we, sisu be, tene whai ke osi, si toki ofa tae motu e, tene tu mau i aho kovi, sisu be, Ohai hataha e tau iofi, sisu be. Lafi he whai mo e whiri whoki, sisu be. Ilo eia e tau whawhe kuki, si e tau mei humoe. O i ke vai pē kai turi, sisu be. E umau hatui ke tā kaua, sisu be. Eiki ka anga whakatua, sisu be. O kune kau ere apsia, hau e te vai o puke. Toki kau mea whawhare ia,
Sisupe, sisupe. Toi tangata kua whanau i e whewhine, o whanau nau ane mo ui, e au whanau i e mama. Une tupu hake, pia tu usi o hange hawhisi e kau, une more o hange haata, e au kui kai au pito, hane tuma. Rotonga e mo ui o kwa mate ki tau toru, e te mau alu kia hai, ke kumi to kon. I kai koe awhio nā pe, ne hoko mau whakatupu ho hou hau to tonu, a kia mau ngā hiang hara. Ai oa, e tuange a ki mau toru eiki, oa, e o tua maani o ni ange whau, oa, e eiki mafi mafi, oa, e whamui maani o ni kai ara ofa, oa te ke tuku, tuange a ki mau toru ki he ngahi mamahi kona o e mate tai ngata. Aku ke awhio i eiki, e ngahi mea fufu a ho mauloto. E oa nā ta ofi o fofonga aro o wha, me mau ngahi lotu. A ke whakahawhi ki mau toro he awhio nā, a eiki maani o ni ange whau. A o tua mafi mafi, a whakamui maani o ni kai aro o wha. A whakamau motu taha o i tāniti. Oa te ke tuku ke mau hinga mea te koe, i ho mau hoa whakamui. Weuhi, o mamahi, o e mate. Oi mea e whinanga e o tua mafi ke uia ni ai lau mali e o si o tau toko tahani po ikini. Ko ia o tau tuku hono sino ki e whonua, ai kere kere ki e kere kere, ai efu ki e efu, i e ilo pau, kai longa ki nau tolu kuope kia i e iki, e nau toi tuu, ki e mo ui tai ngata, i e eiki ko tau wha mo ui. Aia tene liliu ai sino e tau mo laloani, e la anga, mono sino lang lang ia ona. Ne wongo i haleo me e langi nai pe e mai. Tohi, hiri e ni, ok monu ia ai pekia, ok pekia i e eiki. Ia wholofola ai lau mali e, io, koe uhi te nau malo lo, ni e nau whakaongosia. E o tua mafi, a Fiona kuna nofa mo koe, a ngahi lau maari o e kakai ko hiki i e eiki. Ko whakaata ki nau tolu me he ngahi kawenga o e mo uini, pia kuna mo ua, a e fia mo e monu ia. O mau atu ai whakawheta i ho ofa ki ho mau toko wani. Mo ho vete a nge ia me he ngahi kovi o e māma ngahalani. O mau tuku koloria ki ho huafa top tapu, ko hi ko ho kau sevaniti, ko hiki i he lotu booni. Pea ko mau kore, ke whinangalo lelei o whakakakato, ai lau o ho kakaifiri, o whakato o to'o mai ho pure anga. Ko hi ke au sia e ki mau tolu, mo ki nau tolu, ko hiki atuna, ai whakahao hawa o e sino mo i lau maarie, i he mono ia mo e kolosia o i tāniti. Ia sisu kalaisi ko ho mau eiki e meni. E rau whakaosi. Pea koe kresi o tau eko sisu kalaisi. O whalai o tua koe tau tamai mo e wheo he lau maari maunani. E rik tau tolu ko toa pea. Ke whai pia o ta ngata, e ta ngata. E meni.
get the pots Use the of flower, flowers please. and let them pick a flower from it. Get the girls, Loss and Les, come on. Get the flowers. Let everyone pick a flower from it. Get a flower pot. The flowers go down before the sand. Go around to people, let them pick a flower. Grab the pot. Yeah, get a pot, let everyone pick a flower.
ki mai. Yeah. Sounded very heavy. Tapu ke a whio tolu tahai o tua ho tau loto longa. Apa tapu atu ahi o ulakai o Hawaii. Atap ke 5 kau pule mai fonwa isa. Atap buat sokai. Kato ki pule la moha atau fonwa. Atap ke 5 kau malolo. Kau 5 kau moha lot. Atap ke o se tuata lahi. O kau se tuata. O ke fatap mavahe ki he fa. Pekia tau whakatahataha i he kere kere eikin. Atap ki he siasi hono katoa. Family hono katoa. Ui tau. I whanau paia mo i makapuna. Atap watu. I he kere kere eikin. Toka ia kau mao ni on. Atapu atu. I ka inga ofa ko toa pe. Nga mo tapa mai. O si oku ki apisia tuan. Talo e aho na e whakakoloa ai. Oku ki loto whare mei he vani. O toki i loi. O tangata piau. I kai keu kei lava. Ke whaahi e ku mawhasia. E koe tawe ngā. Le taulot. E kai keu kei lava. E koe tālunga. Mo e tautu ua a homo ngahi o wha. O li mai homo ngahi uma. Ke tau umata. Te mo whai hoku huwhe ki nā. Ke ave. A e ku moua. Mo e ku mawhasia. Ia kalais. Ne ua ngoi. E ne ala mai o toho atu. Ke ana e mama wha. Ke agua e maa maa. E koia ko se gurea mo loto. Aunga mo on. E ki loto whare masima koi. Ui kai hatoa ia e tūtoko ta.
Ka koe tākanga e tau whohe. Me hoko koe vai tau aku. Koe whakanonga. E ki hui tau. Whanau. Ulu motua mo e whamiri hono kotoa. Koe a kou whakahoko atu. Ai loto ku whonu he honga ia mo oni. E ngahi ofa kotoa pe. Ua whai mai. I si whamiri tō a koe. Kou kore whamore more atu. Whanua eni. Te mau e kina. Api api hono mea kotoa. O whakamore more. O toka e peki aki hono toka anga. Ia koe tau lawa ia. Afu. O ulakai. Hau e ki. A musia koe. O ave. O tamai o eiki. O ave ai lerei. Ai tuku pe ai sai. O more atu ko hui ko tu toni. O e whai tokani. E teu pe e whamiri ki fo i papanak. Tau lani o ku tau he turiki koena whakahihi fo. O whamore. O whakaonga i mua. Ai ofa ai whamiri. Tō atu. Mauha whakamāmā lohi. Hounga kia teki mau tōlu. Asi o mou mea mai. Lewa malanga. Tua o whatu.
carefully. There's an emptiness. Oh, I hope you're dancing in the sky. I hope you're singing in the angels' choir. I hope the angels know what they have. I'll play
See